Mezi ndo pe to mezi pe madena mainge mono. Mezi lo di tu ai. On tu umuntu to ndisikazi ke la muntu obugwa ke betjake. Muntu yibala ba bikiwe nyene zo tia musike wa kwa nedi. Wedi modumio ka zamba die muzi wake ambe auzukuma damozi ya ma. Aya, tu iko uwe. Ike na tu yana ni muntu. Ndabi mauzo kuma kwa kumuziki betjagu ke ka na kwa ndio tabia ma. Ike na kwa ni na vo the way muntu. Kwanza ngando ti. Ngando ti ndandata. Ngando ti nuona yuko ya. Kuya? Kuya jino esa. Ona ne oja bizo ni mewe ko bata kuya. Na e munola ti dai de mana. Ude na muima. Ni kalande o mana. Kwanza Ai. Ngando ti madina mauja. Kuya. Ko tanuka na madina mainge muno. Ai. Na gojo ne riwa kamiote madina mainge muno. Wajue wague ka ada. Ye. Mezi no itode madina mainge muno. Bro. Musia kwa ndi malo kaangalia nzo. Yesu malo cha musia kwa na paketa bakoma urundi yesu malo. Ajue lo ambia adie le jenge waje imedizito wewe ndaba ze jawo. Eza wana we kina mana muka unwe za muno. Najue na kibeti waelele kiza Ayo mundu ume amutemba mwao. Iziza je yanje na wewe kibeti ye kimea ote. Ulota meo teno. Ichao kitasi direction. Ichao kitasi direction. Iko lawe yende. La umalo cha muziki yangu, umalo cha muziki yangu ake. No digo lawe yende no yu ake ta o ka na ake to iwe. Yu ne na ma no na kwa ne mudavye. Na ya shio yu ngokongea. Bende ta na nga meje newe. Aya shio yu ngokongea. Ne mudavyo ndo asia. Ka ndondo we no ya ka. Ayo atie matilio, yuma oyo lika kwake ne mudavye ne